fabuleux, on parle déjà de Collioure. Et c'est l'histoire de cette princesse de légende, nommée Pyrénée, qu'Hercule aima, pour la délaisser ensuite, de cette princesse qui, dit-on, donna son nom à ces montagnes que nous connaissons bien, et aussi à une ville et à un port. Cette ville, c'est aujourd'hui Elne, et ce port Collioure. Longtemps, aussi longtemps que la ville ligure de Pyrénées, devenue île Libéris, eut quelque importance, Collioure en fut le port, comme en témoigne du reste son ancien nom de Coco Libéris. La vieille église de Collioure, qui offre aux Méridiens son cadran solaire, a vu plus d'une flotte, amie ou hostile, croiser au large, depuis le temps où Venise ou Florence avaient des consuls à Collioure. Un fort bâti au XIIe siècle par les Templiers protège Collioure. Au XIVe siècle, les Templiers disparurent, supprimés sans éclat par Sanche, fils de Jacques Ier, roi de Majorque, mais le château demeura, et demeure. Il fut remanié plusieurs fois, entre autres par Vauban, après le traité des Pyrénées. 18 ans avant ce traité, en 1642, Collioure, durement assiégé par les troupes de Louis XIII, commandées par le maréchal de la Meilleraye, ne succombait qu'après une farouche résistance de plusieurs semaines. Et pourtant, les défenseurs de la place n'étaient que 3000 contre les 16 000 assiégeants. Aujourd'hui, ce lieu qui fut le théâtre de maints actes de bravoure n'est plus que prétexte à peinture. Rien dans ce paisible spectacle ne donnerait à penser que Collioure a un passé d'héroïsme. Qui, d'entre ces calmes pêcheurs, se souvient aujourd'hui qu'en 1793, un détachement de 6000 hommes, dit armée de Collioure, se lança avec une hardiesse malheureuse contre les Espagnols. Collioure y perdit sa liberté et ne la retrouva qu'au printemps de 1794, quand il fut repris par les armées de la République. Aujourd'hui, Mars a cédé la place à Neptune, et le rabaudage des filets semble la principale occupation de Collioure, du moins de la partie féminine de sa population. Il est évident qu'avec tant de filets, on ne peut faire autrement que de prendre de temps en temps quelques poissons. De les prendre, de les vendre, de les acheter et de les faire cuire en plein air, bien assaisonnés d'herbes odorantes. Par son testament fait à Montpellier en date du 7 des Calendes de septembre 1272, le roi de Majorque, Jacques Ier, ordonna de creuser le port de Collioure et laissa à cet effet une somme de 5000 sous. Des sous d'or, espérons-le. Mais comme on n'a trouvé aucune trace de travaux, on peut en conclure que les 5000 sous furent dépensés autrement et que les 3 plages des 3 anses de Collioure sont restées telles que la nature les a faites. À voir ces maisons aux murs de pisé, beige ou d'un blanc aveuglant, on sent l'Espagne toute proche. Mais celle-ci, que l'on nomme la maison espagnole, n'évoque-t-elle pas aussi bien quelques palais florentins? Escarpés, colorés, pittoresques, tels des ravins prolongés, ce sont les rues de Collioure. Mais est-ce là cette même ville que Jacques le Conquérant, roi d'Aragon,
trouva si sale et si mal bâtie au cours d'une visite qu'il y fit en 1274. Non, certes. Les jeunes colliourins sont experts dans l'art difficile de faire des ricochets. Devant tant d'eau, comment résister, joignant l'utile à l'agréable, au plaisir de se laver les pieds? Démonstration d'un engin meurtrier. On vise, on tend l'élastique, on lâche, et le poisson est harponné. En théorie, mais ce blond jeune homme demande à voir. Loin de toute cette agitation qu'il fait bon dormir. Si du moins le marchand de peau de lapin vous en laisse le loisir. L'histoire que ce brave homme raconte à son petit-fils, c'est sans doute l'histoire merveilleuse de cette barque inconnue qui arriva un jour à Collioure, venue du large. Un prêtre la montait, qui, interrogé, déclara apporter les reliques de Saint Vincent le Martyr, le saint de Collioure. Et depuis, tous les ans, le 16 août, Collioure célèbre dans la joie et la piété la journée triomphale. Voici que s'achève cette brève promenade à Collioure. Au-dessus des vagues qui s'animent, le calme est ici. Auprès du calvaire qui regarde le large, tout à côté de la chapelle dédiée à Saint Vincent, le saint patron de Collioure.